Azul, azul fell-awen, ass-agi diɣ ɣur-i, ad wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ncallah yal aseggas ad ken-id-ittaf bxir. Akka la tettwalim dagini, ass-agi xedmeɣ-d dolma à la façon-nni n zik, n zik, n zik, n zik-nni. Dagini di tazwara ṭṭfeɣ, bon, d aksum i xedmeɣ dagini, ciṭ n lebṣel, ciṭ ifelfel azeggaɣ, xedmeɣ-as ifelfel aberkan, lemlaḥ, ṭumaṭic n tbewwaṭ, akked lkesber iẓdan. D ayagi i ttarraɣ nekkini. Dagini wigini twalam akka garaɣ-ten qlan-d, d win akken i d-kkseɣ akk daxel n lbaṭaṭa-nni, n ẓrudiya-nni, nekkini ur ten-deqqireɣ ara, ad ten-rreɣ ad qlun ɣef iman-nsen, ad d-wwen akkihen di la sauce. Aḍeggar ur t-id-yewwi ara Rebbi. Rniɣ-as ṭumaṭic n tḥebbuyt, taɛeqqayt. Dagini, atan akka la tettwalim, ad xas xedmeɣ la sauce yerkulli, d ayen ibanen, d leǧwaz. Dagini imir, atan lxeḍra diɣen, tagi tnitwayiɣ-tt akk. Acu s-xeddmeɣ nekkini, ttarraɣ-tt tqellu-d. Lxeḍra ttarraɣ-tt tqellu-d, mi d-iḥḍer, xedmeɣ-tt akk akkagi, mačči alamma ɛemmreɣ-tt. Dagini ṭṭfeɣ-d la viande hachée, rruz ḥawleɣ-as, Allah ibarek, tibṣelt, lmeɛdnus, ad s-rnuɣ tamellalt, ad s-rnuɣ, bon, les épices, dagi xedmeɣ-as lemlaḥ, xedmeɣ-as ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ ifelfel azeggaɣ, ciṭ, isem-is lkesber iẓdan. Ad ten-mélangiɣ akk akkagini, ad s-rnuɣ ciṭ n la chapelure. Nniɣ-awen-id nekk ɣef zik, ttaɣleb n rruz i d la viande hachée. Lmuhim, ad yiẓid ad t-nečč. Dagini yal yiwen ad ixdem ɛla ḥsab tmesɛawt-ines. Dagini tura ad tent-ɛemmreɣ yakk akkagini, yani wellah, ẓrudiya-agi d tamecṭuḥt kan i tt-sɛiɣ, mi maɛlic, normal. Mi d-tewwa teɛmer akkagini tuɣal d tameqqrant. Maɛlic, yecqa-yaneɣ. Voilà, dagi akka la tettwalim, ɛemmreɣ-tent yerkulli, la sauce-nni yuɣ lḥal ala tettewwa. Ha-t-an ihi tewwa la sauce-nni, mačči tewwa, ixuṣṣ-itt ciṭiṭuḥ kan akkagini. Rriɣ-as-ten akk akkagini, kkseɣ-d akk qbet, am lḥemẓ-nni, ugadeɣ ad yi-yenṭeḍ ɣer lqaɛ. Ṣafi xedmeɣ-as kan la sauce-nni, rniɣ-as akk sufella. Twalam acḥal n waman? Walit aman-nni teswa-ten yerkulli, walit amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d tanegḍant la sauce-nni henna, ḥemmleɣ-tt leɛmer-iw ma tili d tanegḍant akka henna, walit amek i d-iwwa, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, leggufiḥ ma nniɣ-awen-id. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen tikkelt nniḍen, ṣaḥa sḥurkum, aḥuddu aḥunnu fell-awen.